BORRELLI. O, dyna chi gol gan BORRELLI i ail o'r gêm gegrydd o 10 llath ar 20 a mae'n rhaid bod hwnna wedi ennill y 3 pwynt i Hwlffordd. Bangford. Tuag at ymyl y cwrt 6. Rhyl benio tuag at Mitchell. O, am gol wych gan Neil Mitchell. Acrobataidd ta be. Am gol gan Mitchell. Degfad o'r tymor iddo fo. Hwlffordd yw'r rhain yn y glas a croesio BORRELLI'n cael ei wiro. Smith ar flic, mor bell a KIERAN Howard. Ac am gol i roi Hwlffordd ar y blaen wedi 19 munud. Be oedd KIERAN Smith yn ceisio i wneud? Wel, rhoi'r bêl yn syth i Howard. Bêl yn cyrraedd DAMIAN Allen. Sean Edwards yw hwn, mae'n ergydio ac arbediad yn cael ei glirio'r kick dros ben! O, na chi gol wefreiddiol gan DAMIAN Allen! Y dechneg yn berffaith a Tom Nantborth wrth i fodde. Dyna chi gol wefreiddiol i roi Bangor ar y blaen. Keats, dydy o ddim yn cael sefyll achos Keats cael y beniad yn ôl. Mae Steve Lewis yn parhau fyr, Steve Lewis ac eisiau chodi dros y gol geidwan ac yn gwneud hynny. O, hogia bach, dyna chi gol reit ar ddiwedd y gêm. Fe welodd o Terry McCormick yn bell o'r gol yna ac fe gododd hi'n gelfydd dros ben y gol geidwad.